www.maurice-info.mu. Chetan Baboolal, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique cette semaine. Ou bann manm koopte ki fek rantre la, ena kelke zour, au sein du bureau politique MMM. Premierman, ki ete sa, koopte la? Bon, la cooptation, li form parti dan la constitution du MMM. Et c'est au bureau politique de coopter bann manm ki, c'est le bureau politique en général ki coopte bann manm ki dan komite santral. Alor, mo ti dan komite santral e biro politik finn deside pou koopte mwa. Donk, savedir ou pas par faz eleksion, ou ti dan rezional, ou ti dan brans, ou fer tou letap. Savedir ou pa'nn sorti, on va dire, dayer, ou vinn enn sel kout dan biro politik. Non, mo ti dan rezional nimero 10, apre mo ti dan rezional 9, e la mo vinn dan komite santral, apre finn koopte mwa pou vinn dan biro politik. Chetan, kouma ou rant dan politik? Kifer ou rant dan politik? Bon, politik, mo panse tou Morisien, zot kontan fer politik. Kouma zot kontan football, mo panse tou bann Morisien, zot kontan fer politik. E politik, li dominn boukou letan dan lavi enn dimoun dan Moris. Se parey kouma football sa, apar football, ena politik, apar politik, ena football, se sa? Se Moris, mo panse ki li domine boukou par politik e bann zenn, se depi bann zenn az, ena ki ena paran dan politik, me zot anvi fer politik. Osi parey, nou anvi, zenn az, zwenn enn parti politik. E biensir, e la mo finn desid pou rant dan le MMM, ki mo trouve se enn gran parti, enn parti disipline, ki ena, li kapav fer lavenir sa pei la. Donk, devan ou, ti ena enn swa de boukou parti, nou pa pou site, ki ena atir ou partikilierman dan le MMM? E prinsipalman, se la disiplinn di parti e konba ki li ena mene, bann prinsip ki li ena, e osi so lider mem. Li ena enn gran lider e ki li fer plezir konn li, kotway li. E mo panse se enn gran fils du sol. Ou enn om disipline? Biensir. Kifer ladisiplinn, se dan ou lavi de tou zour, savedir ou papa ti met ou alord kan ou ti tipti, se poukwa nou pran disiplinn la. Se sa ki interes ou dan le MMM? Definitivman, mo papa inn bien disiplinn mwa e mo panse mo enn zenn garson bien disipline. Ki ou parkour au sein du MMM la? Ou dir mwa ou ti dan nimero 10, savedir ou rantre koler dafi, sinpatizan, ou rant dan brans. Rakont mwa inpe, kouma ou rantre mem dan MMM? E dan le MMM, dan nimero 10, mo ti deza avoka e mo ti pe donn koudme kot mwa parski mo abit Bel Air. E mo rant dan rezional nimero 10. E swit a sa, nou pas par bann etap, eleksion zeneral, kot mo finn donn kamarad Ajay koudme dan eleksion, kom legal advisor, inpe. Apre, bann la finn fer mwa al travay dan nimero 9, ki mo pe fer depi ler. Enn avoka, se enn parkour ase normal, tipik dan Moris pou fer lapolitik. Sa sorti kolez, vinn avoka, avoka, on va dire, laport ouver, se parlman. Mo panse ki li ninport ki profesion, si enn dimoun li anvi ed so pei, li aport so bann lide, nou bizin pa kritik dimoun, me nou, sel fason ki nou kapav amenn nou bann lide, se rant dan parlman e trouv meyer solision pou lavi vinn pli fasil dan Moris. Kan dimoun get politik, Chetan, dimoun kritik dimoun. Mwa mem, mo swiv bann konferans de pres politik de tou bor. Zot pa pe atak le parti, pe atak le leadership, se pa pe nom enn dimoun. Sa kadre pa seki ou fek dir mwa la. Savedir ou pa atak dimoun, ou pe atak le parti, se pa lideolozi. Me parfwa, trouve bann lider, zot tir lor zot vizavi. Me tou depann kouma le kritik, se dabor enn kritik. Li kapav enn kritik personel, enn kritik kont le parti, enn kritik kont le gouvernman. Me selman mwa, seki mo panse, bizin fer lapolitik konstriktiv ki ou bizin vinn de lavan si ou pe kritik li, me osi ou aport bann solision ki ou dir kifer sa pa bon, me ou osi aport bann solision ki nou bizin pa bliye ki bannla et peye par Leta. E nou bann zenn ki nou anvi fer lapolitik, nou bizin osi konpran ki kan nou pe fer lapolitik, se osi ki le gouvernman ena enn responsabilite anver so pep. Si li pe fane, be, nou pou bizin dir. Zisteman, parfwa nou tann bann politisien dir koumsa, ah, gouvernman pe fane, ah, intel pe fane, me zame mo trouv lasolision, zame zot donn lasolision. Mo panse bann zenes ki pou bizin fer politik otreman, apar kritike, me nou donn osi bann solision. Nou dir sa pa bon, me osi nou dir ena semin pli bon, e li koumsa. Me eski ou panse bann politisien ki prezan la depi de tre long zane, zot aksepte bann input? Eski kan ou koz ar Paul Bérenger, li pran an kont seki ou dir, ou pou dir la dan le biro politik? Mwa, mo panse ki toultan ki mo finn koz ek mo lider, Misie Bérenger, toultan li finn alekout, pa zis ar mwa, me mo panse tou dimoun ki koz ar li dan biro politik, li alekout de tou lemonn. E li osi, li reseptif, e kot nou kapav aport nou bann kontribision atraver li, e nou fer li. Ou prezan lor Facebook, parski mo trouve ou bann kamarad ki abitie toulezour lor Facebook, pe ale vini, pe komant laktialite, tou seki pe pase dan zot sirkonskripsion. Osi ou aktif, oubien etan done ou avoka, ou poz bann mo, ou anvi fer lapolitik alansienn, ot, tandi ki pe dir pe bizin fer lapolitik otreman. Bon, mo pa lor Facebook. Kifer enn politisien pa lor Facebook? La, se enn gro nouvel. Kifer ou pa lor Facebook? Par rapor a ou metie davoka, se sa? E mo panse li prinsipalman sa. Parski ena bann zafer ki ant, mo panse, ena boukou bann informasion ki nou pa kapav done, ki nou pa kapav, e se lakoz sa. Se lakoz de profesion, me la, mo konsidere nou vinn dan politik. Mo dan politik mintnan, li... Ou dan politik, pa depi mintnan. Wi, pa depi mintnan, me... Mintnan, ou dan biro politik, se la pli grann instans ki ena, apar Lasanble de Delege, ki la, zot, le deziem, se le biro politik. Bien sir. Donk la, ou bizin enn sertenn vizibilite. Parski ena gros posibilite ki ou kandida osi. Li pa neseser ke lor Facebook pou et vizib. Li parfwa dan bann kontribision ki ou pe fer, bann travay sosial ki ou pe fer, li pa neseser ke dan Facebook. Li vre ki Facebook donn nou enn expozision, me li pa ke Facebook ki donn nou expozision. Ki lot zafer? Mo ena linpresion a Moris ki zafer la fas, bann latest news an politik, be, li pa paret dan bann zournal papie, li pa sort lor radio, se lor bann rezo sosio. Wi, wi. Nou kapav koz Twitter, nou kapav koz Facebook, nou kapav koz... Mo lor Twitter, mo lor Twitter, mo lor Twitter, mo lor plizier bann media. Kifer pa Facebook, hein, parski Facebook inpe tro sensible, nou kapav dir. Non, li pa sensible. Mo panse pou mwa ki kapav dan lavenir, mo pou fer enn account Facebook. Petet dan kelke semenn? Petet. Parski ki Facebook avek bann zenn, parski bann zenn zot reazir souvan lor Facebook, zot koze a longer de zourne, me kan ena pou azir, be, pa trouv zot boukou. Anfin, mo panse mo'nn ase reponn lor Facebook. Ou pa swiv laktialite, ou swiv laktialite? Bien sir. Politisien, setadir mainstream, setadir ou ekout radio, get televizion, oubien... Kan ou lor Twitter, ou lor bann, par exanp, bann media ki ena atraver lemond, ou pe follow bann dimoun, ou pe gagn tou mesaz, ou pe follow bann news mem, ou gagn tou mesaz. Li pa ke lor Facebook. E mwa, mo panse ki si ou pe anvi gagn bann nouvel vre, me li pa lor Facebook, li lor atraver bann zournal internasional, bann senn ki ou pe swiv, BBC, CNN, ki donn ou bann nouvel ki ou pe atann. Mo trouve, kouma dir, ou boukou dan politik, ou dan zafer etranzer, kouma dir, ou al dan pol etranzer, parski ou pe swiv enn politisien, Moris anvi kone seki Premie Minis pe dir, seki nimero 4 pe dir, seki ou bann adverser, ou bann pros pe move. Ou pe get CNN, ou panse ki CNN interese avek lasitiasion politik ki ena Moris? Non, sitiasion politik Moris, nou bizin fer bien le deba, se kler. Ena pei inn fini, le semin deza trase. Ou pe fer politik, se bann lide ki ena pei inn fini aplike. Ena parfwa politisien copy-paste, zot pa konn fer. Kopie lide depi enn lot pei, amenn isi, pa resi fer. me... Ki lide ou pe dir la? Me plizier lide. Li kapav, nou koz sime. Nou, kan nou met sime, nou kapav met so trotwar enn sel kout, nou met so drenn sel kout. Nou koz 25 an, nou fer enn proze enn sime, nou koz 25 an. Nou pa bizin sak lane, sak 2 an, bizin reasfalte sime. Bizin fer enpe promes osi, ou bizin dakor, mwa, li donn enn sime, apre fer enn promes pou met enn trotwar, enn drenn pou gagn bann vot. Mo panse, se lozik osi. Mwa, mo panse ki kan ou pe depans larzan Leta, li bizin konstriktif, ou depans li. Ou vizion bizin 25 an, 20 an apre. Ou ena sa vizion la, ou trouv ou dan 25 an, si ou touzour vivan, kouma dir dan langaz bann dimoun, si, kot ou... Si mo gagn mo sans, enn zour pou et o parlman, me biensir, mo pou aport mo bann... Ena bann dosie inportan ki ou ti anvi debat o sein di parlman? Bann dosie inportan, nou ena lekonomi ble mem, ki Moris, li pena enn bato lapes. Nou aste pwason 100 roupi. Kanmem, li fer enpe riye. Nou antoure ek lamer, me ena dimoun pena enn golet pou li lapes pwason. Ena dimoun zame ena lapes enn pwason. Me mo panse, ena boukou. Moris ena, bizin kapitaliz lor bann aset ki ena. E lavenir pou dir nou ki nou resours, se li vreman gran. Nou bizin explwat li. Li pa ki zis bann bato etranze ki vinn lapes dan nou delo. Mo donn ou enn sinp exanp, ton. Bwat ton, nou fourni, Moris fourni antie Lerop. Me, wi, ou pe imazinn ou, se enn gran zafer pou enn pei, me eski nou gagn le reveni ki bizin nou? Biensir ke non. E pourtan, kan ou exporte, larzan bizin rant dan pei. Li pa res, ou pa bizin dir ki larzan la pe res an Erop. Me se pa nou bato ki lapes. Mo panse, bizin ena bann konpagni morisien ki investi, ki zot ena zot prop bato, e mo panse ki pou ena enn distribision de rises ki pou equal dan lepei, partaz gato la ek tou dimoun. E avek bann peser? E biensir, bann peser, bizin fer bann kooperativ, donn zot bato. E li posib, sak sirkonskripsion, si nou diviz enn pei, be sak sirkonskripsion, li kapav et regroupe par bann kooperativ. Enn bon pwin ki ou pe dir, Sithan, kan nou get enpe la siperfisi, nou apel sa oseanik ki Moris ena, nou, mo krwar nou pli gran ki plizier pei a touse. Ou pe koz Lerop, boukou pei ansam, me trouve seki nou tire ladan, se vreman, vreman minim, e si nou bizin, e si bann investiser bizin al enpe dan sa kreno pwason, enerzi marinn, oubien tou sa bann zafer, parski nou kone Zapone pe vann delo fre depi delo lamer. Biensir. Mwa, mo panse se gouvernman mem li kapav kree enn antrepriz. Gouvernman ki fer li pa gagn dan so bato, li fer so profi. Li parey kouma Mauritius Telecom, li enn konpagni gouvernmantal. Se gouvernman mem kapav ena 10 bato lapes. Li pou amenn so pwason. E lapopilasion morisienn osi kapav gagn pwason meyer marse. Setadir, si nou mem nou pese, nou mem nou frigorifie, nou mem nou amene, setadir, ou pe asir mwa ki mo pou pey karang, viel, ou kapav, ou pey enn liv pwason 50 roupi, 40 roupi, me Moris, mo panse bizin 30 roupi. Me kifer sa metie la pa atir bann zenn, zot anvi dan Cyber City, zot anvi dan bann white collar job? Kifer ou pa'nn vinn peser, ou'nn al avoka? Mo kapav poz mwa lakestion. Wi, li, ou pa vinn peser, mo'nn vinn avoka, me selman, li mo swa. Me selman, ena plizier, parski mo panse, kouma mo dir ou, enn dimoun pena enn golet dan so lakaz. Pa enn dimoun, ena boukou Morisien pena enn golet dan so lakaz ek so lamson ki li kapav lapes enn pwason. E pourtan, li fasil. Me sa kiltir la pa'nn donn nou. Mo pa kone kifer pa'nn montre nou, kifer pa'nn donn nou. Parski nou sorti dan zenerasion bann planter, kan nou get enpe bann travayer angaze ki sorti Lenn vinn Moris, sete plito bann planter ki plant kann, zot pa'nn al lapes, bann esklav inn vini, zot pa ti abit bor lamer, zot abit sur les terres. Se sa ki explik koumsa ki ena enn sel ti kominote ki tourn otour lapes. Anfin, ena kapav plizier rezon pou explik ki nou pa ase edike dan lapes. Me rien n'empêche ki, mo panse, kan nou ti zenn, se se parfwa paran, ansegnan, dan liv mem, li bizin montre nou. Li bizin. Jérémie et Marie, pa koz Polo le peser, se pa ki zafer. Edik nou enn tigit ki ena lapes, ki li kapav enn pastan, li enn aktivite kot ou al defoul ou mem. Ou panse politikman nou kapav tir boukou de sa plato kontinantal marin ki Moris ena la? Bien sûr. 300 000 e kek. Bien sûr, parski ena mem dan Madagaskar, mo panse, ti ena enn, ti fer enn deal kot Madagaskar gagn par miliar pou pwason ki ankor dan lamer. Me ki fer pa Moris? Ou poz bann bon kestion. Nou retourn enn pe a la politik. Ou poz enn kestion, mo kone pena drwa koz sekre, mo kone enn pe kouma le MMM ete. Travay dan le komite santral, le biro politik, li diferan. Ou le kote enn pe sekre, sekre, pa bizin ki sa pa depas kan koz dan Ambrose, pa koz ayer. Non, dan biro politik, se biro politik. Biro, seki pase dan biro politik, nou pa kapav koze. Me par kont, bann lide, lerla vinn dan komite santral. Donk, pa fatigan, pa fatigan, mo atann sa dan biro politik, apre 3 zour, pe atann li dan biro sa. Non, li pa fatigan. Li pa fatigan, li enn plezir pou travay. Si ou anvi fer politik, me ke le MMM, mo trouve li enn parti extraordiner ki pe zwenn sak semenn, ou pe koze, ou pe exprim ou mem, e nou ena nou komite santral ki pe vini, li enn parti. Vreman, ou kapav aport ou bann kontribision sak semenn. Kan ou ti rant dan le MMM, dan nimero 10, ou ti panse enn zour ou ti pou ariv a sa nivo la? Se enn tre o nivo sa, nou bizin dir, misie Baboolall, se enn tre, tre o nivo sa. E, anfin, kouma mo dir ou, tou dimoun dan Moris zot aspire. E bien sir ki mo ti anvi vini. Li parey kan ou pe fer politik, enn zour ou aspire et kandida, ou aspire et parlimanter. Se lozik, toutafe lozik. E bien sir ki mo ti aspire pou... Wi, soutien lafami, parfwa toultan mo tann politisien dir kan fer politik, lafami bizin met sa de kote. Eski Cheetah Baboolall li pre pou met so lafami akote pou enn kanpagn elektoral, si vinn parlimanter, parski parlimanter, ou zwenn dimoun toule gramatin, ou telefonn, li pa aret sone sa. Eski ou pre pou sa? E, anfin, profesion ki mo ete, li deza... Deza ase sarze. Li sarze, me omwin li korek ki, kan nou pe fer politik, se preske, kouma, li preske parey, ou pe deal ek dimoun, li pa sanz gran soz. Nou, enn zafer, ena enn informasion ki sorti dan lapres, ki sorti enpe dan ou landrwa laba. Alor, ena bann ansien MMM ki al dan MSM, rakont nou ki'nn arive, parski nou pa pe tro, anfin, tro konpran. Mo finn trouve dan lagazet ki ena de dimoun ki pe fer enn swadizan konferans de pres, bann ansien militan. Me sa bann dimoun inn kit nou, inn gagn lontan. Sa ou konfirme, savedir se bann ansien militan, zot inn kite depi kan zot inn kite, lontan, hein? Mo krwar zot inn fini fer konferans de pres dan ML, tou sa. Zot inn kit MMM, sete avan eleksion. Avan eleksion dernie, hein. Zot inn kite, zot inn fini fer konferans de pres, inn fini integre ML, tou. Aster pe revinn fer lot konferans de pres, mo krwar pa'nn gagn rol. Aster zot pe al, swadizan, zot pe redemisione. Me zot inn kite avan eleksion, lane dernie. Kouma ou trouv sa, ou, antan ki enn ansien MMM, ou enn politisien, to pe sot bor, sa donn linpresion ki ena rod bout. Ena gro linpresion ena rod bout la. Me seki pe fer nou trouve, aktielman. Me ou kapav bor gol la, savedir si ou desann dan nimero 9 kot ou ete la, parti kot ou, mo pa panse pou ena gran soz, inn ena zis de dimoun, mo panse ki... Me kan sa fer enn gran flafla, pe al lor la, pou pran le, bann kotidien, kan zot fer bann kotidien, pe rant ladan. Mo pa panse pou fer okenn lefe pou MMM dan nimero 9. Donk, le nimero 9, travay la, kouma li ete la? Kouma li ete enpe le nimero 9? Nimero 9, li enn sirkonskripsion ase gran, e boukou vilaz ki, selman bann dimoun bien reseptif, zot kontan MMM, e ena enn bon parti elektora MMM dan nimero 9. Osi, ou ena enn elektora pros, Setadir, ena ou bann dimoun, ou bann sinpatizan, bann bra drwa. Mo kone bann politisien ena boukou bra drwa, telman ena bra drwa, nou pa kone si ena vreman bra gos. Non, kouma mo dir ou, bann zenn, nou pa pou koz bra drwa, bra gos, me nou akeyir tou dimoun ki vini parey. Ou demann a res enb avek tou lemonn. Kouma Rezional inn pran lefe ki ou'nn rant dan biro politik? Se enn fierte? Enn fierte, e dayer, zot felisit mwa, e enn ti fet, enn ti fet ki previ dan le zour a venir? Petet dan le zour a venir. E mo remersie mo lider e bann kamarad biro politik pou koopte mwa dan biro politik. Nou vinn enpe bann zafer enpe pli zeneral. Kouma trouv enpe lasitiasion politik? Bon, lasitiasion politik ki enpe a Moris, tou zafer daktialite. Parey nou, kouma nou fek ena konferans de pres, nou lider finn explike ki pa pe resi kone, partaz de pouvwar ek lapolis, li vreman sokan pou enn pei ki kom Moris, li vreman sokan ki nou pa kone mem lapolis sou kisannla so pouvwar, sou kisannla so direksion pou bizin roule. Kan ou enn zenn, ou tann dir ena valiz, pa kone, bann gros, gros som, kouma ou interpret sa? Ou pa gagn linpresion ou degoute, pa dir, "Ayo, sa zistwar la sal, me ena kas pou gagne." Si zame ou dan le bon papie de sertin, oubien ou pe dir ki lapolitik, enn parti fidel ziska lamor. Mo panse, bann zenn, kan pou rant dan politik, zot pou bizin swazir pou et fidel. E zot pou bizin res fidel, se enn fierte, li parey kouma ou kontan Manchester, ou kontan Liverpool, ou pa kapav dir mwa, Liverpool pe gagn bate, aster pou al kontan Manchester. Mo panse li bizin, se sa ki bizin vinn dan lespri. Non, mo kone ki bann fan Liverpool, zot, apar Manchester United, zot fan tou lekip. Setadir si Watford oubien Arsenal pe bat Manchester United, zot pou lekip. Tan ki Manchester gagn bate, e nou retourn enpe sur sa pwin la. Kouma tann bann depite pe asiz zot a kou de, pe tann dir. Non, se ki ou pe tande. A kou de 40 milion, ou de valiz pe, kan lider lopozision pe dir ki inn propoz so depite 40 milion, mo pa krwar ki mwa, mo kapav met an dout ki finn dir, ki pa finn dir. Me pou sa depite la, finn dir sa. E mo finn aprann ki li pe fer prezidan dan parlman. Dan parlman, li enn prezidan enn ti komite. Me selman si li vinn de lavan, dan Moris, li finn dir sa. E mo panse ti bizin vinn fer enn deklarasion lapolis, ki dimoun ki vinn soudway li. Ti inportan pou nou kone. E li inportan pou Moris kone. Pa kapav nek vini ou dir, inn ofer ou 40 milion, me ou pa fer enn deklarasion. Enn bann konba di MMM, se le transfizism. La nou pe koz sa, nou pe koz 40 milion, se transfiz. Ou anti-transfiz, setadir zame mo pou tann ou pou vinn fer enn konferans de pres, pe invit mwa pou dir mwa, ou pe al lot kote. Non, mo panse non. Kifer ou leker mov? E mo panse ki le prinsip ki si ou enn militan, le prinsip ki ou ena, li pou, a la baz mem, li ena boukou prinsip, boukou valer. Mo panse pa pou ariv sa, li politik, me selman tan ki mo panse pa pou ariv. Se pou enn traizon, enn traizon, la traizon, kouma la definision vreman traizon, ou enn avoka, ou bizin enn definision de la traizon. Si se pou enn traizon pou ou, si zame ou invite, ou pe gagn bann valiz, pas kot dan ou lakaz, ou pran sa kouma enn traizon? Non, gete. Premie zafer pou enn zenn dan politik, li ena bann prinsip, li ena bann valer, e antan ki enn om de lwa, li ena bann prinsip. Nou finn pret serman pou defann bann dimoun. E mo panse latraizon pa pou existe, li pa existe mem, e li pa pou existe. Kifer zisteman, kifer bann avoka zot pli fidel? Kan nou get enpe bann avoka ki dan parlman, touzour ki zot bien, bien pros avek zot lider, zot parti, zot bien difisil pou et deboulone. Se parski zot ena sa serman ki zot fer la. Bon, li pa ke le serman, le serman, li avek nou, li toulezour. Nou bizin enn kod de kondwit, nou bizin disipline pou avoir lakonfians. Nou pou bizin disipline. Si nou ena kiksoz osi, nou pou bizin dir. Nou pa pou bizin garde, nou bizin explik nou lider, explik ninport ki ena. Nou ariv a lafin sa interview la, Chetan Baboolall. Ou lider pe dir pe demann eleksion zeneral dan enn dele apropriye. Eski ou pare avek ou lekip o nimero 9, rezional nimero 9, avek tou so bann brans, avek tou sa bann sanboulman ki ena akoz konstitision, pare pou enn eleksion ki kapav pe vini dan lemwa, dan enn an, enn an edmi, ale nou donn enn an edmi. Mo panse le lider pe fer enn travay exsepsionel ek so lekip, le biro politik, le komite santral, zot pe fer enn travay exsepsionel pou kapav al tousel dan eleksion zeneral. E dayer, nou fini ena nou nouvo konstitision, nou pe al refer lalis tou nou bann brans ki nou ena. E swit a sa, nou pou ena nou bann, Enn gro travay sa, parski mintnan, ou dan biro politik, ou dan lasanble de delege, bann la konpran lor terin sa zistwar brans la, parski mo'nn tann dir ki ena bann friksion, pa kot ou, me ayer, ena bann konfli dintere, ena bann zafer ego dan vilaz, dan vi, bann brans la res inpe parey, parey. Kouma ete? Li bien aksepte o nivo bann rezional sa, oubien se ase difisil? Non, savedir, seki nou, nou pe trouve, par kont, dan mo sirkonskripsion, e mo panse partou li pou bizin parey. Nou deza ena bann brans existan, e pou ena bann sant de vot ki sak sirkonskripsion ena zot bann sant de vot. Dan sak sant de vot, nou pou bizin ena omwin enn brans. E kapav pou ena de brans, si deza ena de existan, me kapav pou ena de. Me omwin sa bizin pas. Kan ena de brans, mo krwar, si mo konn inpe, mo bien lir ou konstitision, sa bizin pas atraver le komite santral, le biro politik pou gete, me kan pou ena de brans, pa pou ena bann klas ant entel e entel, parski la ou dan biro politik, ou bizin konn. Me mo panse si deza ena de brans ki deza existan, me li pou kontigne existe. Ou pou fer inpe, ou avoka, ou kone, ou konn swazir lemo. Eski ou pou ena bann mo pou dir bann dimoun la travay ansam, olie get zot lintere, get enn kout kisannla pe ale? Parski nou kone kouma sa marse dan politik. Bon, e dayer, si ou enn militan, de parti, ou ena 200 militan, me mo panse ou bizin swiv ladireksion di parti. E si pou ena ninport kiksoz a transe, be nou pou amenn dan komite santral, apre nou pou demann enn transe ki solision pou trouve. Nou koz boukou zom, boukou fam dan nimero 9. Bann feminin, parski la bizin, atraver nouvo striktir di parti, bizin trouv bann madam, bann madam ankor dan Lasanble Delege, pou ena enn tan, dan zot brans, bizin ena tan, dan zot rezional, ena tan. Alor, eski ena tan madam ki sa dan nimero 9? Ena. Oubien zot inpe, parski inpe bien riral, zot inpe, enn tipe off, zot deryer bolom, me zot pa akote bolom. Mo panse ki dan nimero 9, ena boukou madam ki li dan nou rezional e nou ena soutien boukou bann militant dan nimero 9 ki, e mo panse zot pou la pou soutenir nou kan bizin pou soutenir nou. E li vre ki nou ena enn serten nonb de madam ki nou bizin mete par brans, me nou pe fer nou travay e li dan labonn direksion. Koz osi kalite osi, nou koz kantite, nou bizin koz kalite osi, bizin enn madam ki kapav fer li, e li, parski si nou pe koz enn madam par sirkonskripsion e si le MMM pe al tousel, ena omwin 20 madam pou trouve, e si ou panse kot ou pou enn madam ki ena lakalite, lapwagn pou tini kont bann adverser, e donn ou koudme, et à vos côtés, hein. E sa mo pou les sa pou lider ek biro politik ek komite santral pou pran desizion kisannla pou anvway dan nimero 9. Dernie kestion, Chetan Baboolall, what next apre? E what next? Travay lor terin ek nou atann eleksion. Ou anvi kandida? Ou ti a voudre et kandida? Ale, onetman. Bien sir. 10, 9, pa dir mwa kot parti anvi. Si parti avoy ou dan nimero 4 ou pou ale, sa mo kone, se ladisiplinn de parti. Mwa, mo kestion li bien kler, dan ki sirkonskripsion ou ti anvi kandida? Mo swet dan nimero 10, me mo pe travay dan nimero 9. Donk, ena enn konfli la. Me la, parti inn deleg mwa pou travay dan nimero 9, e mo pe travay dan nimero 9. Donk, 10, travay dan nimero 9. Me ou pa get enn lizie, kouma dir, lot kote, lot nimero? Mo panse nimero 9, nimero 10, zot bien melanze. Mwa, mo'nn res dan 10, e mo'nn al lekol dan 9. Li... Ou konn inpe le parkour. Chetan Baboolall, mersi boukou. Mo remersie ou.